Anybody doing the count? One. Ebyaro ebihairwe amashanyarazi ni Katunguru hamwe na Chepatika omu gomborora ya Nyantungo omu disiturikiti ya Kyenjojo. David Siriire oyebembeiremu enkora egi aine amatsiko ngu amaka hamwe na bizinesi ezihairwe amashanyarazi aga nibaija kugakoresa kurungi okwetunguura. Tulina panels 664, panels zitapinga amasanyarazi g'enjuba 360 watts. Ow'ekitiinisa Purezidenti akozire ebintu eby'enkurakurana. Ekyokurorraho Katunguru kiro kinu twafuna amasanyarazi. We Assumpta Tibamwenda ori omuhabuzi omu minisiture ya gavumenti z'ebyanga niwe akuriire okwigura amashanyarazi aga kandi ashabire abagatungire okugakoresa kurungi okwongyera omutindo aha bihingwa byabo. I have noted mwine food but food alone can only satisfy you it will not take you to the next level add value package the maize package the, the, the beans ngu nibiruga nka ngu nibiruga katunguru katunguru nka kiri kyenjojo kiri nka inywe hati mwetunde mugambe turi kyenjojo we are near the tourism city Fort Portal. Enu ensi ehindukire, ensi ehindukire. Ningonza kubatererra kusomesa abaana. Itwe abazaire baitu bakarwana twasoma obwire buli, baitu twasomamu bataito. Itwe abaana asatu na musanju abamazire ekya musanju omwaka gwange Kigarale Primary School, hakarugamu haihi babiri naitwe twine diguri. Obu nyowe ninyowe nagisomere ntayemeriiremu, ondi akarwanarwana yategana yategana akagitunga harabire haihi emyaka munaana nyowe mazire kugitunga. Bamwe omu bashuubuzi basiimire obuheereza obu kandi batugambiire oku bariyo nibaza kugakoresa. Hati amasanyarazi obu gaizire tutegere ensenene tukwataho ntaito taito baitu season eraaba nerugamu niinyija kureeta welding ntandike kwokya enyigi n'okukora emirimo y'enkurakurana ha kyaro. Kare ngiire kamazireho obwire butaito ninteekereza nsobora kugurayo ebintu ebindi eby'okukozesa amasanyarazi nyine puraani y'okutandikaho kutundaho eby'okunywa niinyenda kugura fridge. Amashanyarazi aga gamazireho miriyoni zirikurenga 620 omu sente za Uganda. Omu gandi makuru, abatuura ba Kahoko omuri Nyakagyeme bahairwe transformer erabahwere kwasya amashanyarazi gaabo. Minisita w'eby'okwerinda Jim Muhwezi niwe ahaireyo transformer egi bwanyima y'okumara obwire buraingwa batarikwaka kandi Sezi Turinawe niwe ajwekiire minisita okuhayo transformer egi. Transformer ebeereho kabaire kari kakye munonga tiyabaho empango munonga ekora ebintu bingi munonga. Mugakozese kurungi, mugakozese nk'entaasya, mwihemu aba harimu abaine bizinesi mwongyere fridges mukore, mutemu weldings abaana bashome, naitwe twineho amashomero aha muteho baineho computers batakikora. Mbwenu kugira ngu amashanyarazi batakagahembera busha gabe gabe ag'omugasho kurugiirira oku General Jim arikukunda entunguuka. Abatuura nibagira ngu obu baatandika kwaka bingi nibyija kuhinduka omu myooga yaabo. Nyowe nkanye mbiire nyine furiigi, yogati egyo nkagigaba, za soda zaafa, mbwenu tubaire twine obusaasi bwingi. Ninsiima gavumenti kandi ninsiima minisita Honarebo Jim Muhwezi ahabw'okuhurira obusaasi bw'abantu akatureetera turansifoma ahabw'okuba amashanyarazi gabaire gatureeteire ekizibu beitu tubaire nitutuura omu kyaro omuri Kahoko. Mbwenu hati nindeeba abantu boona baagira akamwenyo aha maisho. Mutwebarize Honarebo Major General Jim Muhwezi. Twasiima munonga. Ebyaro ebirikuza kugoborora omu transformer egi harimu Nyakafunjo, Kahoko, Mitooma, Runyinya, Omububare, Kyamakyere, Kahoko hamwe na Nyakagyeme. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana na Dan Basibye.